Evet sevgili izleyiciler, Muhammed Nur Doğan hocamızla İslam, akıl ve düşünce konularında konuşmaya devam edeceğiz. Birkaç tweet okuyayım başlamadan hocam. Ramazan Koçer demiş ki, Allah insana önce aklı vahyetti, sonra akla vahyi vahyetti şeklinde. Birisi münzel vahiy, öbürüsü tekvin edilmiş, yaratılmış. O da vahiy, o da ayet. Evet. Yani indirilmiş ayetler, bir de tekvin edilmiş. Kitap da böyle. Bir tekvini bir kitap var. Alem, kainat, insan. Her bir insan bu kainat kitabının, yaratılmış kitabın bir sayfasıdır. İndirilmiş münzel kitap ise işte önümüzde duruyor. Bu ikisini bir araya getirmek çok önemli. Yani madde dünyasındaki ayetler ile indirilmiş düşünce dünyasındaki ayetler birlikte mütalaa edilmelidir. Daha doğrusu maddi ayetleri anlamak, indirilmiş ayetleri anlamakla, indirilmiş ayetleri anlamak da yaratılmış tekvin kitabının ayetlerini, belgelerini anlamakla mümkündür. Peki hocam bunları nasıl anlayacağız? Yani neyi okumamız gerekiyor bunu anlamak için? Nasıl okumamız Şimdi gerekiyor? önce okumaktan bahsedelim isterseniz. Bir de hani şu meşhur ilk Peygamber Aleyhisselam'a indirilmiş olan ilk ayet, ilk emir ikra. Şimdi ikra ismikellezî halak, halakal insâne min alak diye devam ediyor ve ikra tekrarlanıyor. Şimdi hep bunu yine biz bu kavramlarımızdaki vulgarizasyonun çok kötü örneklerinden birisi de bence bu. Bu ikra yani kara'a fiiline Kur'an'da ilk inen ayetin ilk cümlesi, ilk kelimesi, cümle aynı zamanda emir cümlesi, tek kelimelik. İkra. Bakınız şeye, bütün meallerde okumak. Yani bir yazılı metni seslendirmek olarak. Halbuki biz bildiğimiz kadarıyla Peygamber'e yazılı bir metin gelmedi. İki, birçok arkadaş belki bunun aksini iddia edebilirler ama Peygamber zaten okuma yazma bilmiyordu. Yazılı bir metnin okutulması bir şey anlam ifade etmiyor. O halde nedir? Ya en basit bir Arapça lügatına baktım. Mesela Mevlid Sarı'nın El Mevarid kitabına ki o bayağı klasik Arapça lügatları da tarayarak şey yapmıştır. Yahut da Lisanül Arab'a bakın. El Müfredat'a bakın. Orada aynen şunu söylüyor. İkra kelimesinin kökü olan kara'a fiili araştırmak, incelemek demektir. O halde demek ki Allah Teala peygambere ve dolayısıyla onun vasıtasıyla inananlara, insanlara düşünme melekelerini, akıllarını çalıştırma emriyle işe başlıyor. Neden? Yani. Çünkü zaten iman etmek bir düşünme faaliyetidir. İman etmek, emin olduğunuz bir şeyle ilgili bir hüküm kalbinizde, ruhunuzda bir hüküm inşa etmeniz, bina etmeniz demektir. Yani amentü diyorsun, eminim ben ki bu işte bir çay bardağıdır. Neden? Çünkü bunu görüyorsunuz. Beş duyunuz, algı alanınız içerisinde. Dolayısıyla görüp, bilip, bildikten sonra emin oluyorsunuz. O halde iman dediğimiz hadise de elbette ki bir bilgi ve düşünme faaliyetidir. Allah, melekler, ahiretle ilgili gaybi bir takım hususlara iman ettik demek, bunların varlığından emin oldum demektir. O halde Kur'an'ın ilk emri düşünme faaliyetinin başlatılmasıdır. Zaten bakın bu o kadar enteresan bir şey ki düşünme kabiliyeti yani akıl bir sistem olarak insana önerilen bu sistemi kullanmayı istiyor. Akletmek bir sistemi kullanmak demektir. Yoksa Batı rasyonalizmindeki gibi
Akıl mistik bir cevher değildir. Ratio denilen şey, rasyonalizmin temelindeki bulunan, ki onu maalesef akılla karıştırıyoruz bizim intelijansiyamız. Halbuki ratio, panteizmin Tanrı insan tasavvurunun meşruiyet kaynağı olarak mistik bir şeydir. Bir kavramdır. Gerçekle bir alakası yoktur ama İslam'daki akıl ise işte 4 unsurun sağlıklı bir biçimde kullanılmasından meydana gelen sistemdir. İşte dima olacak, vaka olacak, 5 duyu sağlam, 5 duyu olacak ve sabık malumat olacak. Gaybi meselelerde sabık malumat kalbe konulan fikir, yani vahidir. Vahiy aklın ışıklarından bir ışıktır. İşte o zaman Allah Teala cahiliye sistemleri aklın ve vicdanın damarlarını tıkar. Cahiliye değerleri, değersizliktir aslında bunlar. Aklın damarlarını tıkayan bir asırlarca bu birikim düşünmenin, aklı kullanmanın imkanını insanın elinden almıştır. Bugün de böyledir. Kadim cahiliyede de bu böyledir. Aslında cahiliye aklın kullanılmadığı dönemlerin özelliğini ifade eder. Biz sanki cahiliye dönemi eski bir dönemmiş. Şimdi artık Hayır. geçti, her şeyi biliyormuşuz gibi düşünüyoruz Tabii, maalesef. tabii. Akıl Ama aklıyla devam değil. ediyor cahiliye. Yani hamiyetle hareket etmek cahiliyedir. Bakın cehule kelimesi, cehile kelimesi bilgiyle de falan çok fazla alakası yok bunun. Cehile yani hamiyetle hareket eden, kızgınlıkla, öfkeyle, nefsani şeylerle veya duygu dünyasıyla düşünüp taşına hareket eden kişi anlamındaki. Mesela Arapçada cahil kelimesinin anlamlarından bir tanesi de aslandır. Aslanın bir adı da cahildir. Yani Ebu Cehil tahmin ediyorum da aslan babası anlamına gelir. Birçok insan bunu cehaletin babası falan gibi bir şekilde izah ediyorlar ki değil. Dolayısıyla cehalet öfkeyle hareket eden. Halbuki İslam yani cahiliyenin tam karşıtı olan şey ise akıldır. Akıl da Allah'ın insana üflediği ruh olan bu düşünme kabiliyetini doğru bir şekilde kullanmanın sistemidir. Yani batıdaki rasyonalizmle İslam aklının hiçbir alakası yok. Rasyonalizm Onları mistik bir ayırmamız gerekir. telakkidir. Yani insanın tanrı olduğu individualizmin kalıpları içerisinde eski ta Stoa mektebinden başlayarak Plotinus, Romalı Plotin'den itibaren sistemleştirilen vahdeti vücut, yani panteizm, ki bunun bizim kültürümüzde adı vahdeti vücuttur, insanın tanrı olduğu, dolayısıyla bu tanrı insanın tanrısallığını ona sağlayan şey de rasyo denilen mistik bir cevher. Hatta bu cevherin, yani akıl, rasyonun insan beyninde, ruhun ve aklın, rasyonun insan beyninde bir takım kıvrımlar içerisinde bulunan bir su olduğu yolunda bir telakki var ve beyin haritaları çıkartarak akıl şurada, ruh şurada diye böyle şeyler geliştirilmiştir. Halbuki İslam'da böyle yani evrenin bütün sırlarını bir gün gelip tanrısallığı olan insana açılacağını düşündükleri bir gücün adı rasyo. İslam'da ise bu doğruyu düşünmenin sistemini kullanma. Yani aslında akıl düşünmenin anasıdır. Düşünme aklın çocuğudur. Evrendeki bütün kültürel, sosyal, teknolojik bütün gelişimler, yani insanoğluyla üretilmiş, hayata ilave edilmiş her şey de düşüncenin ürünüdür. Bu sebeple okumak böyle bir şey. Peki biz İslam'ı nereden okumalıyız? Biz İslam'ı, Allah'ın insanlığa gönderdiği bu sistemi biz Kur'an'dan okumalıyız diyor. Benim kitabımın adı da bu. İslam'ı Kur'an'dan okumak. Bu ne demektir? Bakın Fazıl Bey, yani Allah bu dinin sahibidir. Şarisidir.
koyucusudur, kurucusudur ve muhafızıdır. Öyle değil mi? Evet. Allah Kur'an'da Maliki Yevmiddin olarak kendini tanıtıyor. Fatiha suresinde. Din Maliki günü Yevmiddin. Şimdi biz Maliki Yevmiddin'i sadece ahiret gününün maliki olarak algılamışız. Halbuki dünya da bir din günüdür. Ahirette hesap anlamında din, orada hesap günü anlamında, dünyada ise gönderdiği dinin günü bugün. Bugün biz gönderdiği dinin gününü yaşıyoruz. Ahirette de bu dini yaşayıp yaşamadığımızdan hesaba çekileceğimiz bir gün. O halde Allah hem ahiretteki hesap gününün sahibidir, hem de bu dünyadaki din gününün sahibidir. Yani dinin de sahibi Allah Tebarek Teala'dır. O halde Allah kendi dinini bize doğrudan doğruya, eksiksiz ve noksansız bir şekilde bize gönderdiği, elçisi vasıtasıyla gönderdiği kitabında mufassal bir şekilde, mükemmel bir şekilde, hiçbir eksiği noksanı olmaksızın o fıtrat dinini Allah Teala kitabında ifade etmiştir. Yani elimizde Kur'an varken Kur'an Evet. dışı herhangi başka bir kaynağa Herhangi bir ihtiyaç kaynak- duymamıza gerek yok. Evet. Biz diğer kaynaklar bizim için malumat kaynağı olabilir. Tabii tarih de bizim için malumat kaynağıdır ama dinimizin kaynağı değildir tarih. Keza Kur'an apaçık bir şekilde tamamlanmış bir kitap olduğunu ve temmet kelimetu rabbike sidkan ve adla diyor. Adalet ve doğrulukça Allah'ın kelimeleri, kelime din manasına da gelir. Allah'ın dini, Allah'ın kelimeleri, Allah'ın emirleri adaletçe ve doğrulukça tamamlanmıştır. Eksiği yoktur, noksanı yoktur, fazlası yoktur. Dolayısıyla ona eksiğini tamamlayacak herhangi bir kaynağın meşruiyeti söz konusu değildir. Bu konuda hiçbir şey yok. Diğer kaynaklar nedir? Diğer kaynaklar bizim elbette ki bilgi kaynağımızdır. Ama dinimizin tek kaynağı vardır. Peki Kur'an'ı nasıl okuyacağız? Yani İslam'ı, dinimizi biz Kur'an'dan okuyacağız. Tabii ki. Kur'an'ı nasıl okuyacağız? Kur'an'ı da biraz önce jenerikte zannediyorum Mustafa hocamızın kullandığı bir metafor. Yani Kur'an'ı yüzünden değil yüreğinden okumak. Çok beğendim. Müthiş. Biz de hatta sizinle program arası konuşurken Kur'an'ı içinden okuyalım. Benim de böyle bir tabirim var. Kur'an'ı içinden. Yani Kur'an'ı içinden okumak, yüreğinden okumak demek, Kur'an'ı kendi kavramlarının sadeliğiyle, arılığı, duruluğu ve orijinalitesiyle algılamalıyız. Yani o halde bize düşen, önce Kur'an'ı okumadan önce Kur'an'ın kavramlarını zihnimizde yerli yerine oturtacak bir yenileşme, bir yeniden Kur'an'a dönüş faaliyetine bizim şiddetle ihtiyacımız var. Bu da ciddi bir zihniyet reformunu gerektiriyor. Yani eğer biz bugün Kur'an açıkça ifade etmiyor mu? وَيَجْعَلُ الرِّسَّ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ Müthiş bir şey. Düşünmeyenlerin üzerine Allah aşağılık bir hayata o toplumları, o insanları mahkum eder. Üzerlerine pislik, rezillik, rics. Evet. Onların üzerine rics ikame eder diyor. Yunus suresi Bugün İslam üzerinde. aleminin içinde bulunduğu bu inanılmayacak derecede, inanılmaz rics, inanılmaz sefalet, savaşlar, ihtilaflar, şirk, ağzına kadar. Yani öyle ki neredeyse bu Allah'ın dini, Kur'an'daki peygamberin şikayetinde olduğu gibi, Ya Rabbi ben bu ümmetimden, bu kavmimden şikayetçiyim. Çünkü bu kavmim Kur'an'ı mehcur kıldı. Hicret etti bu Kur'an'dan. Bloke etti, sırtına attı. Önemsiz bir kitapmış gibi telakki etti. Sadece kafa bulmak için okudu. O kitabı tilavet etmedi. Şimdi bakın 121. ayeti tekrar yapalım. Kendilerine kitap verdiklerimiz eğer onu hakkıyla tilavet ederlerse bu kitaba inandık deme hakkına sahiptirler. Demek ki Fazıl Bey yani şöyle bir durum var. Demek ki Allah Teala kitabına inanmayı, yani Müslüman olmayı kitabı tilavet etme şartına bağlıyor. Bu kadar açık. Yani bugün İslam dünyasının, İslam ülkelerinin içinde bulunduğu durum,
hem ekonomik açıdan, sosyal ve kültürel açıdan geri kalmıştık. Neredeyse savaşla beraber anılması İslam dininin isminin, bunların tamamı Kur'an'ı terk etmek Evet. sonucunda. Evet, Kur'an'ı kendi- tilavet etmemek, Kur'an'ı izlememek, Kur'an'ın yörüngesine girmemek din hususunda. Ve tabii ki din zaten dediğimiz gibi sadece namaz kılmak, oruç tutmaktan ibaret, ritüellerden ibaret bir kavram değil. Din sistem demektir, ölçü demektir. Hayat, hatta şöyle diyelim, mesela ibadet kavramı da dehşet bir şekilde vulgarize edilmiş, içi tamamen boşaltılmış. Sadece birkaç ritüeli ifa etmek anlamında hayatı da ibadet ve ibadet dışı iki alana bölüştüren bir yozlaşmaya uğramıştır. İbadet nedir diye sorun. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Ye aşı kıl beşi derdi bir arkadaşım. Evet, İslam'ın 5 şartı Bu. diye Öyle öğretilir. Hayır, ben Sanki bir İslam gün- sadece onlardan oluşuyormuş gibi bir Ben biraz intiba da bırakıyor. tahrik etmek için zihinlerimizi birçok yerde şunu söylüyordum. Tabii bu böyle bir anda ne demek? Diyordum ki namaz, oruç, hac, zekat ibadet değildir. Ne demek hocam yani siz bu namaz, orucu, haccı, zekatı ibadet saymama gibi bir şey mi? Hayır, hayır. Yani şunu diyorum. İbadet kavramı sadece bunlardan ibaret değildir. İbadet hayatı Allah için yaşama bilincidir. İbadet bir bilinçtir. İbadet bir duygudur. Nedir o? Hayatı Allah'a hizmet amacıyla yaşama bilincidir. İbadet, abd kelimesi hizmet demektir. Yani biz sadece Allah'a hizmet için bu dünyada varız. Ve Allah Teala bize sadece ona hizmet etmek görevini yüklemiştir. Biz insanları ve cinleri yalnızca bana ibadet etme emriyle yarattık diyor. Göreviyle yarattık. Dolayısıyla biz hayatı sadece Allah'a hizmet amacıyla yaşamak bilinciyle bu hayatı yaşarsak işte bizim bütün hayatımız ibadet olur. Sadece namaz kılarken ibadet etmiş, namaz dışında kabahat halinde bulunmuş olmayız. Bizim bütün hareketlerimiz eğer stratejik olarak hayatımızın amacı Allah'ı razı etmek, hayatı Allah için yaşamak bilinciyle yaşıyorsak bizim her davranışımız ibadettir. Evet, Biz yani. abid bir kul oluruz. Kur'an'da Allah hani namaz kılın diye de emrediyor ama işte örneğin Tabii. devenin su içme hakkına saygı göstermeyi de, Evet. ölçüde tartıda Evet. adaletli olmayı Tabii, da emrediyor. tabii. İnsan olmayı, medeni olmayı, evet. Yani bunun da pratik amacını zaten Kur'an söylüyor yani. Hayatı Allah için yaşama bilincinin pratik uzantısı yeryüzünde hayırlı işler yapmaktır. Salih amel işlemektir. Öyle değil mi? Mesela bir ayette اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَالَّذ۪ينَ هَادُوا وَالنَّسَارَ وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحٍ. İman edenlerden, Yahudilerden, Hristiyanlardan, Mecusilerden her kim Allah'a iman eder, ahirete iman eder ve salih amel işlerse. Ne demek salih amel? Bizim salih amel kavramımız da vulgarize edilmiş. Namaz kılmak, oruç tutmak. Hatta daha çok peygamberden bile daha takvalı olmak. Hani hikayede anlatılır ya, hacı amcaya sormuş, demiş ki ben hayatımda hiç sünnet namazı kaçırmadım. Demişler ki hacı amca yani Allah'ın Resulü arada sırada o sünnet dediğiniz namazı terk ederdi. Evladım bu takva meselesidir diyesiymiş. Bu tabii fıkra ama yani buna benzer şeyler de yaşamıyor değiliz. Dolayısıyla yani şimdi biz salih amel kavramını da işte bu bahsettiğimiz 5'ten ibaret olan ibadetlere hasretmişiz. Halbuki Allah Teala salih ameli iyi işler yapmak, insanlığın hayrına, hayatı ıslah etmek. La tufsidu fil ardı ba'de islahiha diyor Allah Teala. Yeryüzü size ıslah edilmiş, tertemiz bir şekilde verilmişken bu arzda ifsat etmeyin. Arzı kokuşturmayın. Hayatı kötüleştirmeyin. Hayatı kokuşturmayın. Hayatı ifsad etmeyin. İslah edin. İslahun fil arz.
Yeryüzünü ıslah etmekten biz hesaba çekileceğiz. 2, peygamber de diyor ki bana yarın ne yapılacağını bilmiyorum. Ya ey peygamber diyor, sen ve kavmin ve inananlar bu kitaptan sorumlu tutulacaksınız. Bu kitap bizim imtihan kitabımız. Bu kitabı Yani da öyle okumak zorundayız. Yani şimdi siz hocasınız, biz de hocayız. Siz öğrencilerinize diyorsunuz ki şu kitabı okuyun kardeşim. Şimdi ben diyorum şu kitabı okuyun gelin. Hatta çocuklar ben open book yapıyorum şeylerimi, imtihanlarımı. Bu kitabı okuyun yeter. Şu kitapları okuyun ve getirin sınavda. Ama öyle bir okuyacaksınız ki en küçük bir dipnotu bile bulabilecek şekilde kitapla zihinsel bir alaka kurmuş olacaksınız. Ondan sonra açın kitabı. O kitapla gelin benim huzuruma. Cenab-ı Hak da bizim elimize kitabımızı oku bakalım. İkra kitabek. Kitabını oku. Ne yaptın sen bu kitabı? Ya Rabbi ben okudum, sevap kazandığını zannettim. Zannediyordum ki sen bana çetele çekeceksin. Her bir ayetime 27 tane sevap bonusu yazacaksın. Havanı alacaksın arkadaş. Allah Teala bonus kazanman için sana göndermedi bu ayetleri. Bu ayetleri tilavet edesin, izleyesin, kitabı hayatına geçiresin, kitapla düşünesin, kitapla inanasın, kitapla yaşayasın. Problemlerini, dertlerini, sıkıntılarını kitapla ve akılla çözesin diye gönderdik. Peki ne diyeceksin o zaman? Cevap yok. Yani o zaman hesabımızı biz bundan verecekmiş gibi bu kitabı okumak durumundayız. evet, bir ilgili ayet okuyayım hocam. Araf suresi 2. ayette diyor ki bir kitaptır bu sana indirildi. Onunla uyarıda bulunasın diye ve inananlar için bir öğüt ve düşündürme olarak. Evet, buyur. Yani defalarca, yüzlerce ayet var bu konuda. Yüzlerce ayet. Şimdi bu burada iken bu hakikat bu kadar hani Allah Teala yine ifade edeyim. Bu kitabı dağlara indirseydik bu ağır sözü dağlar paramparça olurdu Allah'ın haşyetinden. Ama sizin kalbiniz harekete geçmiyor. Çünkü algılamıyorsunuz ki tilavet etmiyorsunuz. Anlamak için okumuyorsunuz. Kafa bulmak için okuyorsunuz. Manevi dünyanızın ruhen tatmin olmak için. Halbuki yani Fazıl Bey Allah Teala diyor ki Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Şimdi bak kalp kelimesi de gitti gümbürtüye. Zikir kelimesi de gitti zaten. Çoktan gitti zikir. Zikir ne oldu? Bir takım anlamlı veya anlamsız bir takım kelimeleri yüzlerce, binlerce, on binlerce defa tekrar etmek, kafa bulmak, transa geçmek gibi algılar. Halbuki zikir hatırlama demek. Düşünme demek, zikir düşünme. Kezâlikellezî yüben leallekum tezkirûn. Tezkir, zikretmek, düşünmek demektir ya. Bu kitabı düşünesiniz diye indirdik. Hayır adam onu zikir olarak. Zikir ne? Zikir gitti. Zikir kavramının içini boşaltmışız. Bütün kavramı. Tekrarlama anlamını vermişiz ona. Sürekli aynı ayetleri. Kalp kelimesi de öyle. Kalp kelimesi de bir uydurulmuş bir gönül, biraz da tasavvufun etkisiyle işte uzak doğu dinlerinin Yunan, Grek felsefesinin etkisiyle işte mesela insan bir nefis, kalp, akıl falan diye böyle birbirinden apayrı, birbiriyle çelişen bir takım şeylere ayrılmıştır. İşte nefsin dereceleri falan. Halbuki böyle bir şey yok. Nefis insanın kendisi demektir. İnsanın içerisinde nefis ayrı, ruh ayrı. Mesela ruh diye bir kavram, insan ruhu diye bir Kur'an'a baktığınız zaman öyle bir kavram yok. Ruh, Kur'an demek, şeriat demek, vahiy demek ve Cebrail demek. Melek, Allah'ın mesaj gönderdiği, vahiy gönderdiği, ruhumuzu gönderdik diyor. Bir de insana kendi ruhundan üflediği zaman orada فَنَفَخْتُ فِي رُوحِهِ ben ruhumdan üfledim. Buradaki ruh insana Cenab-ı Hakk'ın kendi sıfatlarından yüklemede bulunması demektir. Yani ruhumuzu gönderdik. Secde suresi 7, 8, 9'da. Sizde gören gözler, işiten kulaklar,
Düşünen kalpler yaptık. Kalpler inşa ettik. Kalp burada artık düşünme mekanizması demektir. Şu değil. Bu vücudun pompasıdır. Kan pompasıdır. Kalp burasıdır. Kalp de burası. Çünkü düşünen kalplerden bahsediyor. Ha, neden kalp? Duygu dünyamızın merkezi kalp, düşünce dünyamızın merkezi akıl. Akılla kalbin zaten bir araya gelmesidir. Çünkü iman için denir ki aklın ikna olması, kalbin tatmin olması demektir. O halde ela bi zikrillahi tetmainul kulüp nedir? Dikkat edin, gözünüzü açın. Ancak Allah'ın zikri olan Kur'an'dır akılları ikna eden, kalpleri tatmin eden. Evet hocam, şimdi bir tweet daha okuyalım. Yüksel Avcı Ulaş demiş ki kainatın kitabı, insan kitabı ve Kur'an. Evet. Üçünü birlikte okumalıyız Doğrudur. demiş. Bu konu üzerine devam edeceğiz. Evet. Şimdi tekrar bir ara veriyoruz.